Khora Rongpi lapen Kave Terangpi atum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM Diuphing Maslai aphan kachoro pajirpon. Kechengsi Singhason Fest mesen pen kapachunponji aphan chesik chedangbomlo. Chinthong Amri lapen Duar Amla Bamboo Business Association atum chelangsi pherangke amei kangni. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedukdet arat atum aphan mathasi sorkar atum pen PMAY-G ahemso piponlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Lower Amri Durong Rongpi arong amekar Khora Rongpi aphan kanghon kangjinso pen sorkar atum ahin pen PMAY-G ahemso kekim kerang pipatang pamepon thek apot Khora Rongpi lapen achor Kave Terangpi atum ning kangsam lapen kachoro pajirpon. Kedukdet pu pen sorkar atum pen nangkanghonpon thek apot KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local EM Diuphing Maslai lapen labangso ahem kekim kerang kapatang pipon Dilip Rongpi atum aphan kachoro pajirpon. Kali, nangning. Nelitum nangrap lo te, pe di ta kithulai lo. Army Delhi si di. Abang ampak bebe dulu. Ladak ilitum, ladak local alangliphan theklonglo ma? Theklonglo. Alangli nangkerap apot, alangliphan sitame nangli ahin pen pine ning kangsam pajirji ma? Ning samjinje kali, lon likit nangli tempat nangcherok longlong. Thank. Ke. Kol ya, lidi. Bang ya, bang bebe dulu. Khora Rongpi. Khora Rongpi. Khora Rongpi. Khora Rongpi. Ha. Ya. Neli ya ta pungtung kelelo ta tu ta mane neli hadak Langroi akung dolong rai dolo. Neli abang ke arve nangkejang, inghun nangkecham, arve nangkecham, choi kecham, pe kecham. Amat, anke, neli mo abang. Contract abang klemlo. Ahem nangkimpilo. Bang selak ngut. Nangduk do-onglo. Bu. Abang ta hala tolbung lo ke. Lasi, anke sorkar abang ikanghon ako ho pulo neke. Anso so nangchupilo, nening kangsam pen vanglo. Lasi sorkar ta ani keduk, ani kesung, ani keboi, ani nepi kecham, nevi kecham, nehem kecham, nevi kecham pen sorkar ne kanghon pen nening ingsampiklo neke. Ladak ilitum dak local EM Diuphing Maslai aphan pusitame nangli ahin pen kachoro. Pajirji. Lason hai jam elo. Uphing Maslai jam me. Ak aphan ta keheno ave. Nening sampiklo non ne. Nening sampiklo. Anke non ke arve yang ke ne choi chamtelo, nepi chamtelo, nevi chamtelo ko mati. Na, la, la. Anke non nangte, sa atum. Lasonsi non nelitum aphan puthot keso kachelangji aphan lapen kecho ason sitame nangrap thuthek asonte mesenji pusi Khora Rongpi lapen achor Kave Terangpi atum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM Diuphing Maslai atum aphan kachiningripon pado. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Rai mek kave abang lo ni. Chongda thekthe, chotulu thekthe, choklem thekthe, chodam thekthe, ri ave, jai ave. Sono manang itum. Tangte. Oi, EM sir aning kamatha pen. Jongsi to sartanglo, choklem thekthelo pura. Teni titi aduli bak inghonte, pu anlo jo. Non labangso ahem nangkimpi abang bote nanglining chingsampiklo. Chingsampiklo. Tangte labangso ahem komatsi nangliphan, nanglitum aphan nangkekimpi la? Nangkimpi he. Lalo. Alangli men, Alangli men pilo? Alangli men pu-i ma? Nangmen tin det. Dilip. Dilip Rongpi. Dilip Rongpi. Alangli si labangso ahem nangkimpi lo. Nangkimpi lo. Chalo. Singhason Karbi Jutang Ateran lapen Disobai Youth Club atum pen chepatirpi ponsi Disobai pathu aklam along kechengsi Singhason Fest kapaman ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Si pini nelitum dak Singhason Fest pu kechengsi nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang lapen ke dak Disobai Youth Club labangso pahini pen nelitum chepatirpi ponsi non nelitum labangso Singhason Fest kepachunji aphan non tarik 6 pen tarik 8 an labangso angbong nelitum pachun ponji aphan non nelitum kimrang pon bomlo lapen labangso nelitum sikdang pon bomlo. Si labangso kekim kerang pon bom along sitame penang an rong rup atum nangcherap nangchetudunlo. Lapen labangso kekim kerang pu sitame pini kechu ketang pon lapu-an angdeng si dolo, lasi ladak penang kachepate pon ason amung do. Lasi labangso kachepate pon ason amung kedo-an along pu sitame pini Singhason angkang aru pini rong asar pen chenglok, pini kethe keding, kethe kere abangphu abangphi atum pu sitame Singhason Fest along labangso nelitum keklem kedam pon along un-an nangkacherap nangchetudun, lasi nelitum dak Singhason Karbi Jutang Aterang lapen ke dak Disobai Youth Club ahin pen nelitum ahin pen choningri ponlo. Kechengsi Singhason Fest non kevangji Matijong niphai 6 arni pen pangcheng ponsi Matijong niphai 8 arni an nithom apharman paman ponpo. Laso along lun kan barim, kachepate, bathili ke-ap, Miss Falcon pen chenglok, son 20 an chepate pon padoji. Lapen Miss Singhason chepateji ning kehang atum form mate men kachethap alo pipon bom. Miss Singhason lapen kekan kachepateji ke Karbi Anglong angkangpi atum anta chepate dunlongji pusi pachini pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Pini dak nelitum Singhason angkang Disobai pathu aklam along nelitum chepatirpi pon, nelitum SKJA Singhason Karbi Jutang Aterang lapen nelitum Disobai Youth Club ahin pensi labangso amei nelitum non kevangji Matijong achiklo tarik 6 pen tarik 8 an chepatirpi ponlo nelitum Youth Club ahin pen. Lapen non lapuson apor chesik chedang bom nelitum penang sikdang tang-iklo. Lasi non ason amung do nelitum la khela dula pen chenglok lapen la lun barim lapen kadokave ason an nelitum hik pon-iklo. Lapen labangso adim along an nelitum Singhason along arat ove kimi aphan kepachingthur ponji aphan non la fashion show pu la osomar aphan abang do, labang ke ningkan 5 pen ningkan 10 arta kepleng osomar aphan. Lapen ke ko la angdang angkangpi all Karbi Anglong lapuson ta do, so-arloso atum aphan raje chepate, pindeng sumpot kachepate, labang ke ningkan 17 pen ningkan 24 an arta kejum a-osopi atum aphan nelitum labang ke ladak Singhason angkang along Disobai pathu aklam along labangso Singhason Fest along labang ke nelitum fashion show ta dengpon-iklo. Kadokave nangchepatedunji aphan nelitum, nanglitum media hoi aphan ta nangchoningridun-iklo. Lapen nelitum lapuson kepaman pon ke ingdeng isi kechengsi le lapuson Singhason Fest pu nelitum ha mentu ni pen klemkle pen lang, konsi klem kecheng le. Nelitum lapuson nangli nangkarju pon chorolo. Nelitum lapuson klem pon thubom ilang, athe kecheng, non kechenglo pining ke, non 2024, lapen munung to next 2025 tame nelitum si klem thuji, ningkan 3 abang nelitum pachok ponji labangso asai abang ke. All Karbi Anglong. All Karbi Anglong. Lake kadokave atok ano Karbi arat Anglong arat tame chepatedun me, nelitum hala abang ke accept ponpo. Open for all. Open for all. Pusi form nelitum abang ke non form abang nelitum thik sikdang-iklo. Nelitum nanghumri-iknon, nelitum along form athek-iklaplo. Lapen form anam abang ke nelitum adorjum hek pensi nelitum piponji. Sika 50 ame anveji men chethap anam, lapen registration fee abang nelitum 600 labang ke enpon-ikpo. 650 kadokave pen. Ke ji non, nelitum menang do. Son 20. Son 20. Nelitum kachepate do. Lun barim pen chenglok. Ove kimi kekan pen chenglok. Lapen do bathali ke-ap, lason khela dula, hako ko ajutang. Nelitum labang ke kedeng pon do. Hambi kepathu pen chenglok, son suri kachevung, nelitum menang do, lasi son 30 pachok-iklo. Lapen ante hui. Mi abang ke nelitum Singhason det pu alam ipu damde, ninghang atum an tame vangme. Vangme di. Vangme. Lapen la abang ke ladak Singhason arat atum aphan chot. For all abang ke nelitum la number one abang ke fashion show. Hala ke so-arloso so arta ke-ong muchot atum aphanlo, open neli pubomlo. Lapen ke non la kelun kekan abang. La sonni abang ke nelitum open for all lo. Lapen baki khini an ke nelitum la Singhason angkang Karbipi aphansi nelitum panong pilo, lapen ladak la-an pen aphansi nelitum accept pon ik thekchotpo. Masi construction kecheng arni itum nangchetongdun apot. Lasi laso asai keding abang ke lalo, itum ahok lo, ahavar tin punon isi festival pu do. Lapen non laso klem amu abang ke thang a-different ave, isivet lo. Athe dak Singhason ta isi a-zonal puson do. Lason thakthaksi ladak abang ke itum ahok lo kachepate kedamtang October achiklo jitu zonal festival do. Sitame la non dak kebi abang tame thang different ave. Mane kachethak laso amu ke itum ining pok ta matharam di. Athe ahok lo itum Singhason arat mate itum thang Karbi culture mokha. Je ansose mane pachethang nang ba pangcho nang, ansose chepathek nang, athe itum chepate amo, itum thang culture chepate amo sitame ansose kethek thuji, kere thuji, laso ajoine si itum la kebi. Laso item along abang ke ahok lo, ove kimi lapen abarim itum a-culture amo sitame laso chepaklang abang ke kenangsot, lasi lahai amo si ilitum kedeng pon athe abarim amo along putangte itum sopangri pangdon ke lake non kipa gunchong ahormu kali. Lasi lahai sitame chepate pon do. Lapen ove kimi itum non present kasuli bom lahai torok fashion show punon ba belek belek akimi ove itum sitame lahai sitame itum kepaklang ponji aphansi kachesik do lale. Pen anthansi lam thengton kok, kardom. Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni, Nijang Karbi Anglong, Chinthong, Amri lapen Duar Amla Bamboo Business Association atum chelangsi pherangke amei kangni. Karbi Anglong arlo dang throk pen abat atruck ke Karbi Anglong arlo nanglut longlelo pusi KAAC atum pen pangdak ponlo. Karbi Anglong along chek kachojor kachosan atum asap akesung dokoklo. Athe chek kachojor kachosan atum truck dang throk pen abat truck pen ta kesan nang ta dokok titi. Lasi laso aputhak puthot matha pamera kache-en thudetji aphan Chinthong, Amri lapen Duar Amla Bamboo Business Association atum pen kachiningri pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Itum Chinthong, Amri Bamboo mate Chek Association nelitum do. Lasi nelitum Chinthong, Amri Chek Association mate Bamboo Association pen isi council asor aphan kachiningri kangtung alamthe lahenlo. Athe non nelitum Karbi Anglong along angkangpi dang throk agari pen athak abangke nanglut longle pusi alanglitum council pen cheprai pen isi order pilo. Lasi laso order along langdamlo pulotangte nelitum Chinthong Amri Bamboo Association pen sitame nelitum katikuk mate nelitum khamkhe abangke lalo, khamkhedun kangtung ke lalo, council asor aphan. Athema ke nelitum langdam nang, chek pulotangte soi soka mate dang throk pen det ke chetangte ba pen pon un-e nelitum. Athema piloma pujamji nelitum dang throk vet pulotangte nelitum sitame keklem kedam kasiksak mate katora mate nelitum akhorcha pen keklem akhorcha jitu niki dang throk pen athak pen nelitum dang throk keponji, kepon longji avarsai nelitum katikuk dokok. Mate kasiksak nelitum kethek ponlong dokok. Amatsi nelitum mathalo Chinthong Amri Association pen chingvailo. Lasi dang throk pen athak Hemkong along, Karbi Anglong along nangpilut longji aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglitum varsai pipon nangji pusi nelitum labangso ahongjai pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akehai Tuliram Ronghang sitame chiningrilo, lapen Karbi Anglong along kedo-an kethe keding sitame nelitum pachinilo. Lasi pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.